Аԥсадгьыл ахьчара ҳазыхиоуп. 44-ҩык арратә маҵзурахьы инаԥхьо иахьа аҭоуба шьҭарҵеит. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоуба адкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. К ритуалу приведения военной присяги построен. Начальник учебного центра майор Барцыц. Здравствуйте, товарищи! Аҭоуба адкылара аҟынӡа дара хысит аруаа аҿарацәа ркурс арратә ҭоубашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахьы инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Сара, Амԥар Ринат Франц-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ҟарақәеи рԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишықәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи, аконституциа ашьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Арҭ ажәақәа дарбанзаалак ҿырҳәала идыруеит, атекст уаанӡа ирҵахьан, аха зегь акоуп, дара зегьы ргәы хыҭ-хыҭуеит, сынтәа раԥхьаӡа акәны, егьырҭ амилаҭқәагьы аԥсышәала аҭоуба шьҭарҵеит. Сара, Зебелиан Русҭам Владимир-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала шизыҟоу, исҭоубоуп уи аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Акадраҿ аҭоуба шьҭазҵо Леван Џьынџьал дынхон, аҵара иҵон Санкт-Петербург, аԥсшәа ибзиаӡаны издырӡом. Аха ианду иалажәақәа рыла ихы ақәырԥсны игәы ацԥыҳәаны ҿырҳәала ицеит иахьа дзыԥхьаз атекст. Сара, Џьынџьал Леван Алықьс-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Мой внук принимает присягу. Он родился, вырос в Питере. Тут его дедушка сложил голову за освобождение нашей республики. Он решил служить тут. После окончания учёбы он приехал сюда. Я благодарна, что, не зная этого языка, рос на Руси, и он постарался выучить и сказать эту присягу на абхазском языке. Просто у меня сегодня крылья выросли. Чтобы он оправдал то, что молодые столько ушли из этой жизни, вот эта молодёжь, чтобы это всё оправдала. Апарадтә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Дарбан солдаҭзаалак ари амш дазыԥшуп, иахьа инаркны Аԥсны арбџьармчқәа рҿы арратә маҵзураҵәҟьа ахысра иалагоит. 12 шықәса рышьҭахь ҳашьцәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа ашьа карҭәеит, иахьа абас Аԥсны арбџьармчқәа рыҽдырӷәӷәарц, ҳаизарц, аҿарацәа ҳаибабарц. Убри аҟынтә даара акы зҵазкуа мшуп, гәыхыҭхыҭуа ҳазыԥшын, агәалашәара иҳамоу ҳмырӡыроуп, сгәы иаанагоит убас сара. Ҳаԥхьа ҳҽырӷәӷәаны, ԥхьаҟа ашьаҿақәа шьҭыхны ҳцалароуп. Этот день не только для меня, но и для всех моих товарищей будто бы праздник, потому что было тяжело и на протяжении долгого времени. Но огромное спасибо всем им, мы преодолели это всё вместе. И я призываю сейчас всю молодёжь Республики Абхазия, это долг, который нужно отдать своей родине. Это для каждого из нас огромная честь. Мы все счастливы и рады, что дальше наконец-то начнётся серьёзная служба, мы примем присягу и будем уже настоящими военными, несмотря на то, что пока проходили только курс молодого бойца. Мызк аҩныҵҟала асолдаҭ планла аҽазыҟаҵарақәа дырхысуан, урҭ иазыҟарҵон ркомандаҟаҵаҩцәа. Арҭ амшқәа баша имцеит, асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны атәылахьчара аҵаратә центр аиҳабы Анри Барцыц. В течение месяца личный состав новобранцев проходил курс молодого бойца в стенах учебного центра Министерства обороны. В количестве 42 человек они сегодня принимают военную присягу, изучили основы профессиональной, физической, огневой, строевой подготовки, адаптировались в воинском коллективе. То есть с начала прохождения военной службы военнослужащий нуждается в особом внимании. Это строгий контроль со стороны командиров, ихний личный пример позволяет им лучше адаптироваться в воинском коллективе, изучить основы, правила несения военной службы. Аҭоуба ашьҭаҵара ари аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатәахь аҭаацәа рааԥхьара традициак иаҩызоуп ушьҭа. Аҭаацәа рыҷкәынцәа ирызгәдууп. Иахьа аҭоуба идикылт, ушьҭа иахьанахыс арра маҵура дахысуеит, ахәыҷы изықәнаго еиԥш ихы ааирԥшыроуп арраҿгьы. Иҭахны дцеит, иҭахны дызбамц, иара ԥхьа университет далгеит, ԥшьышықәса дуӡӡа, нас уа ианырҳа, мапгьы имкӡеит, иахьа абра дыҟоуп. Изықәнаго еиԥш, ихы ааирԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз, мызк аҩныҵҟа аҵаратә центр аҿы зхы бзианы иаазырԥшыз иранашьахеит аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Иахьатәи аусмҩаԥгатә иалахәын арратә маҵзура ахаҭарнакцәа, Аҟәа ақалақь ахадара. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.